Sémaphore, publié en 1962. Les signes vont au silence, les signes vont au sable du songe et s'y perdent. Les signes s'insinuent au ciel renversé de la pupille. Les signes crépitent. Radiation d'une essence délétère, chimie de forme cinétique, filigrane d'aurore boréale. Et tout se tisse de souvenirs feuillus, de gestes palmés, éventant l'air des lisses liesses. Les signes sont racines, tiges éployées, frondaison de signaux dans le vent qui feuillette son grimoire. C'est l'hiver, et le pays revêt sa robe sans couture dans un grand envol de feuilles et de plumes, dans un geste de sorcier saluant les derniers spasmes de la flamme. Sous la voussure du ciel s'allume une bourrasque de sel. Signe d'un silence qui sourd du songe et de l'ennui, le silence darde sa lance au cœur du paysage soudain, cinglé de souffle véhément, et la tempête monte comme une écume de légende pour ternir les bagues de la nuit. L'homme, dans le mi-temps de son âge, ne sait plus de quelle rive lui vient la vie. Signe, silence, fumée, songe désert, page blanche, sphère soudain pleine d'une solitude grumeleuse, comme on voit aux boules de verre où tourbillonnent des astérisques d'ivoire. Moment d'extrême nudité, sous le halo des réverbères. Seul signe au loin d'une humaine sollicitude. Les hurlements ne sont que les voix de chiens crevés depuis longtemps, quand, au claquement d'une rafale, se lève la meute des longues années perdues, au jour le jour des gestes éperdus. Toute mouvance se givre, et la durée se fige au lac de mémoire. Signes au silence. Silence dispersé au long des litanies neigeuses. Semaille de froidure au long des routes venteuses où l'homme perd la trace de lui-même. Oh, dérision des pas, prise au piège des tourbillons. Car la mémoire même du feu vacille et l'avenir est constellé d'éphémères. Le voir et le boire sont désirs de nuque, au sein d'un présent cerclé d'épouvante. Verticale, la vie se néantise. La neige violente la face tendue vers la dernière feuille qui tient tête à l'automne, vers la tendresse des soirs violacés, vers l'encens sylvestre qui coule tout au long des étés résineux. Vers la petite joie pointue du dernier cri d'oiseau, cri gelé, jet glacé, prisme d'une chanson spoliée, le bruit clouté du vent fait éclater la rêverie, signaux, songes évanouis, le froid creuse de lentes galeries, dans le minable homme des neiges, le voici tout poreux, grotte sonore, hérissée de stalactites. Signaux venus d'une vive mer, qu'êtes-vous devenu? Tout le pays a le vague à l'âme, fausse vierge, vestale sacrilège, la tempête déchire ses vêtements de lavandière aux pointes des rocheuses. Tempête, folle tempête, va te jeter dans la mer,
où la vague profère ses incantations démentes. L'homme, dans sa conque neigeuse, l'entend bruire. Elle lui conte des contes venus d'une enfance halifère, si bien qu'il ne sait plus si la mer bat de l'aile ou si la mémoire enfin fait craquer la porte du gel. Signe souverain, l'horloge marque l'heure nacrée au solstice d'hiver. Et ce n'est rien de voir se dérouler les volutes d'une torse poudrerie, car le temps se fige. La méditation désoperculée du sage se vide comme un gâteau de cire. Dans son alvéole de froid, l'homme songe au miel de l'été. Le visage tendu, comme un drap sous la piqûre des abeilles de neige, sous l'essaimage des images. Le sommeil est une pâte dont il ferait son pain, empalé sur le glaçon d'une attente austère. Il n'ose bouger. Cloisonné, une feuille de glace le sépare de la mort. Feuilles translucides, vitrail où se dessinent déjà les pâles arabesques d'une absence, signe néfaste, première lueur d'outre-songe. Et pourtant, nous avions fait cargaison de vives amitiés de silex. Qu'est-il donc advenu des étincelles? Pierre froide, silex déserté du feu, arme à blessure. Rien n'est si tranchant qu'une haine bien aiguisée, sinon les cristaux du silence. En toute autre saison, l'amour survit comme le sisal ou l'avocatier sous les grandes vitres blanches et bleues des regards voilés. Mais rien ne croît sous l'arcade du froid, sous la pomme d'un hiver qui gèle toute ardeur au lit même des rivières. Signe d'abandon, l'hiver distribue l'usufruit de son fief à tout vent. Rien n'échoit en partage aux âmes routières, sauf l'essaim des paillettes évanescentes. Pour qui voit voltiger la théophanie des cristaux, s'anime la rosace des merveilles. Les signes les plus fastes sont arcanes pour les regards éteints. Mais l'âme s'endole, frappe toute chose à son effigie. Ah, la soudaine flambée du rire au versant de l'accueil. En la courbure de l'espace, la lumière éploie sa chrysalide. Son aile encore moite couvre l'arbre du matin. D'ouest en est court un vent de lessive, une senteur de linge frais, un crissement de drapeaux gelés à la hampe du vertige. Le paysage est vernissé de verglas, couvert d'idéogrammes, et nul n'y peut vivre, sinon dans le cercle de clarté d'un regard d'amante. Signes muets en sigles, quel paléographe saura lire la toundra dénudée? Grand alphabet de glace parcouru par des loups qui tentent d'en formuler le sens en longs hurlements lunaires. Faim, froid, paroles venteuses plus légères que balles de mille. Toute la douceur de vivre est passée au crible des forêts. C'est alors que se love l'amour aux pommes des maisons luisantes. Un couple à la barre du jour se penche sur un avenir de jardin dont la dernière brindille est égarante. Signe d'errante mort, le temps fait table rase. Hier est porte close. Le vent redit toujours la même phrase cendreuse, les mêmes paroles charbonneuses.
alphabet de tisons morts, de joies éteintes comme lucioles noyées au plus noir de l'été. Les glaçons percent doucement le cœur, ne sent charrie des alluvions vers la mer morte saison. Il neige de mesquines petites aiguilles sur un paysage tout faufilé de fils de fer, l'espace à la dimension du froid. Nuage, neige, nuit. Le mot naître gèle dans la bouche. L'homme gît, l'âme à vif sous l'opacité des jours. Mais une dalle se lève au fleuve du devenir. Une dalle d'aube se lève pour la résurrection des sèves, pour la métamorphose des rêves en signes, dénombrables. L'inondation délie la langue. Signes et sortilèges. Entre la lampe et le lit, la femme agite des oriflammes. Et c'est un bercement des hanches qui annonce la marée aux charnelles anses. La femme de proue dénoue les amarres de l'amour et lance un vol de mouette à la rencontre du mâle. Signe de la main. Survol plané de paroles empennées qui vont droit au cœur, débâcle d'énigmes. Sous l'éclair du désir s'abolit la distance. La chaleur pénètre aux chambres neigeuses. Le flot du fleuve clame soudain la plus haute chanson de délivrance. Un courant porte sur son échine la passion des vagues, et c'est l'heure de la grande insurrection des sèves. Glace, miroir, tout se brise et se brouille. Le fleuve harnaché se cabre sous la bride du barrage. Et, comme une armée rompant ses lances au soleil, la saison luit sous le signe du bélier. Coup de grisou des frondaisons, qu'adviendra-t-il de nous sous la métraille du pollen ?